Atughishi apalo shikimthi eno government shikimthi, government no akümla kukshe phulo süsüpu aghami no poisa ta tipau gholo küphapu aqo khaki mlape qhüne pi kukshe phulo hihi mlakeu aqo mqo piyelo ani. Ipi piyelo akeu ye government no tsüvekeu nikhi shimopu aghami ghi council no hili hi bosupu hihi mlatsa akeu ino imlo kiqlau no akhala süpe qhüne pi. Akha kihi chani kemo alaghi pula lolukepu kaha keu hi kila ghi pheve ani. Hi sa keu lo hiye government no. Ana chuthu cho. Group ko. Kambra khulo süsülo. Nongu sala anyi mukene ije khulo süva ka she ha. Government no sütsa keu gholo lukumkha shimla ye kükami council no akha ki chua keu küphapu hili hi küphapu mlatsa keu ighono aki qheu lono akulo shikimthi kükhamla keu lono ijo hipau lono ithulupu. Inilu penya no shikimthi keu pesü ni kükami council lo akiko keni tsütsani magha keu shikeni. Alo shikimthi ningu tolva. Ena ti akha ki hipaqo, hipaqo helkeu hipa do.